tarsinggot di angka ulos gabe. Manggabe ma antong Amanta Martua Debata. Marpangidoan hami, mangulosi anak ma i antong mangulosi boru di tongatonga ni iboto nami on tu joloan ni ari on. Jadi marhitehite i ma amangboru, tarsinggot na hupasahat hami, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi hupasahat hami tu godang na ianggo pinasahat. Mauliate ma. Jadi di namboru nami hupasahat hami. Asa pintor langsung dipasahat amangboru na pariban. Cik. Di hamu ianakhon nami. Simanjorang. Ro ma hami dari nami. Dohot keluarga. Angka boru Jumpang saluhutna. Tatangihon, tatangihon. Angka inong pe ro. Di hamu ianakhon nami. Ida ma ida. Molo sahukuran. Jadi mauliate ma di parmusik nami. Naeng pasahaton ni paribanna tu iboto nami on songon tumpak mangpais nasida, asa anggiat tu dengganna ulina ulaonta di bagasan tingki on. Baen gondang na hombar tusi. Amanta be, mulak ma hita. Jadi songon i ma amangboru, na pinasahat ni angka iboto nami, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon dia pe panumpahion ni angka iboto nami, tu godangna ma i anggo pinasuna. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Gabe, gabe. Molo tung adong na naeng sidohononmuna, dihatahon amangborungku ma. Mauliate ma di hulahula nami Raja Simanjuntak. Songon i da ro angka rombongan. Songon i nang tulang mangihut nami, raja i Raja Gukguk, Marpaung dohot Gultom. Nang songon i hulahula naposo nami, i ma Simanjuntak. Songon i nang punguan Simanjuntak Sektor Pitu dohot punguan Simanjuntak Kotamadya. Songon i ma nang pariban, pariban ni dainang i ma boru Juntak. Naung mangalean di angka hata, hata na uli, hata na denggan, hata pasu tu hami keluarga besar Sidabalok, lumobi ma di pomparan ni dainang on. Laos songon i do nangkin amang. Di na masuk hamu nangkin diboan hamu do na i ma boras di tonti dohot eme na marlundu. Anggiat ma tutu di tangiang ni raja i, asa pir ma tombak ni bolbol pansamotan, pir ma tondi nami saluhutna, luju-luju ma di angka pangomoan. Emma tutu. Songon i raja nami, dipasahat hamuna ulos na ganjang, ulos torop rambu. Anggiat ma di tangiang ni raja i, di pudian ni dainang on, angka sitorop pinompar ma pomparan ni dainang on, jala angka siganjang umur. Di siala ni i do raja nami, songon i nangkin dipasahat pariban, i ma songon dalan nasida mangurupi hami bona ni hasuhuton. Bagot ma tong na marhalto na diagatan di robean, horas ma tong hami na manjalo, tambana ma di pariban nami na mangalean. Di siala ni i do raja nami, di partingkian on, asa dos nangkok na nantuatna, ro ma hami raja nami mandapothon hamuna. Molo tung pe raja nami, marsomba hami sampulu jari-jari pasupulu jari simanjujung. Las ma roha ni raja i. Pande nami, naeng ro ma hami manomba hulahula nami. Songon i tulang mangihut nami. Hulahula nami. Baen ma na hombar tusi. Saluhutna dohot rombongan. Molo tung adong angka na hurang nangkin raja nami, marbabaenon ma. Jadi mauliate ma. Nunga ro hami raja nami mandapothon hamu manonton hamuna. Molo tung pe raja nami songon i songon pambahenan nami maradophon hamu hulahula nami. Masititi ma. Santabi ma ate. Ia, mauliate ma. Jadi sesuai pe ketonta ate. Raja nami, adong na hurang. Nandari na pangarabotan hita ate. Ala di boru ni alaman ma raja nami bolon nami. Jadi partingkian on dison ma hami ate raja nami. Pande nami. Asa pasahat hami upa-upa tu hulahula nami raja Simanjuntak, damang ma na mambalusi. Jadi songon i ma raja nami, raja Simanjuntak, di na ro hami mandapothon hamu manonton hamuna. Jala nang dipasahat hami ma upa-upa tu hamu hulahula raja Simanjuntak. Ro do hata ni hatuaon nami, marsititi ma sihompa, golang-golang pahompu. Otik so sadia raja nami, na boi tarpasahat hami pargaleonmuna tu adopan ni raja i. Amanta Debata ma manggohi. Sahat ma tu raja i. Jadi mauliate ma amangboru. Antong, tong do baen iluhon nami tu parhalado nami. Halo, halo. Halo. Gabe, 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 pos ma ni raja. Gabe, gabe. Jadi mauliate ma. Sian hata ni pasahat hatuaon nami. Nunga singkop be dipasahat hamuna do upa-upa. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita di hulahula on, sonang hita so hariboan. Asa marhitehite i ma amangboru. Asa bagot na marhaptu ma hami Debata tu robean. Nunga hujalo hami na pinasahatmuna i, sai tubu ma antong singkat ni roha. Ima tutu. Asa horas ma hamu na mangalehon, horas ma hami na manjalo. Ima. Boti ma hami amangboru. Wah, tonggu ma amangboru. Oke, Bu, bujur lagi. Ate, atas semua pangidoan ni halak inang. Ala upa hompu do, ba. Pengido ma, abo tu dongan sahuta. Pos ma roha ni raja i. Adong kan. Tu dongan sahuta. Pos ma roha ni raja i. Iya, iya, iya. Pos ma roha ni inang. Molo raja dongan sahuta, mangkatai hami raja nami. Adong ma nunga acara nasida, las nasida nunga. Pos ma roha ni raja i. Oh, molo tu dongan sahuta ni halak i, adong ma dongan ni halak i. Alana ndang podo rante i. Ate, amangboru, angka songon on. Hurang puas roha ni halak inang. Dilehon ma tu na tuatua ni huta na di huta on muse tong. Santabi ma di hamu Simanjuntak i. Tingkos jala bawa do pangidoanmuna i, alai pernah masa di huta nami on. Sai na tuatua na di huta on do manjalo pasituan na tong i. Tingkos songon on. Tarsongon on na tuatua ni huta, ndang na masituan na tong i. Antong lehononna do, na umpak hompu do hami. Na tuatua ni huta. Jadi dipaingithon halak inang, laos dilehon ma tu na tuatua ni huta na di son. Ndang na masituan na tong i, antong ninna pasahaton na tuatua ni huta. Asa masiantusan hita. Jadi dapotanna dua, dapotan ma nuaeng hamuna. Diumpak hompu dohot on. I do raja ni huta. Oh. Jadi mauliate, Pak. Jadi pasahat. Asal na sialus-alusan hita ate. Ya. Betul saja. Donma tu natua ni huta. Jadi ya. Natua ni huta. Natua ni huta. Helamu. Jadi do. Siapa na atas ya? Jadi biluan ini nama. Oh, ini orang yang tahu, Pak. Jadi raja ni huta, nangkin didok halak dainang, didok ingkon dison do hamu manjalo, songon parsitongitong, ala manjalo upa-upa, i ma hulahula nami. Mauliate ma. Jadi songon i do nang, mauliate ma, hulahula di huta on, alana kan masalah di hami. Na umpama nangkin na dua-dua do huta on. Oh, mauliate ma, alana masih buka mutu. Namuren ma, anggo cara siap kali ma sahuta. Di situ cara masih. Nang tulang masih be.